yn fan o come on midfield. A mae yna rhywbeth dipyn bach yn od am hynna yn yn hyb I. Ac yn ddiweddar hefyd yn Lloegr, mi ges I'n reid mewn taxi mam ddelch I bimp o blant oedd yn gyrru. Ei chwmni hi oedd y cwmni taxis ac fel ac fe gyhoeddodd hi gyda balchder mawr bod ei phlant hi I gyd yn gwbl ddwyieithog mewn Saesneg a Thwrceg. A dyma fi gyda'r un balchder yn cyhoeddi bod y hyn plentyn I hefyd yn ddwyieithog mewn Cymraeg a Saesneg am llusa fi hefyd yn weddol rhugl yn yr Almeineg. Hynny roedd hi'n I ddeall. Ond wedyn dath y frawddeg dan I gyd wedi chlywed hyd syrfed, but Welsh is no good to them outside Wales, is it? Fel mae'r unig fantais o fod yn gallu siarad dwy iaith ydi ffindio swydd a gwneud pres. Mae'n fantais yng Nghymru, wrth gwrs, ond fel sa'r heinau, mae fel sa'r heinau o ryfeddodau mae'r iaith Gymraeg yn gerbydd iddyn nhw, ac unrhyw iaith arall sy'n godi hynny, yn cyfri dim i'r heini sydd eisiau gwybod amdani. Ac o'n i'n ffindio hynny'n sarhaes. Mewn ffordd, nad oedd y fam ar Ynys Môn, ro'n i'n flin am y sgwrs yn y taxi, ro'n i'n drist am y sgwrs yn Ynys Môn. A dwi'n meddwl faint ohonych chi welodd raglen Lucy Owen yn ddiweddar yn trafod y dilema roedd hi yn y fong lina lle I anfod I phlentyn Gabs am I addysg uwchradd ar ôl iddo fo adael ysgol Gymraeg Iolo Morganwg yn y bont fain. Wel, beth bynnag ydych teimladau chi yn lina rhaglen a'i haddasrwydd fel pwnc ar gyfer rhaglen faterion cyfoes hanner awr, mi nath I daflu'r gole ar yr holl gwestiynau mae rhieni di Gymraeg yn ei holi ynglyn ag addysg Gymraeg. A mae'n iawn I ni gymryd yn ganiataol bod y dewis yn rhwydd, achos mae'n gwirionedd dydy'r dewis ddim gynnu ni. Ond mae'n benderfyniad gwirioneddol I filoedd o rieni nad oedden nhw'n siarad yr iaith. Ac er mor wych oedd y seicolegydd o Ffrancwr oedd yn clodfori dwyieithrwydd ac aml ieithrwydd, ac er mor anwyl a chefnogol a phendant I farn oedd Jamie Roberts a'r faterion addysg Gymraeg, fe ddaeth y trobwynt I Lucy greda I pan gwrddodd hi ar teulu o Gaerleon. Oedd eisiau dim oll I wneud ar Gymraeg. Doedden nhw, nai merch oedd gyda llaw yn very patriotic, yn gweld dim rhinwedd I ddysgu unrhyw beth am y Gymraeg, ac y wir yn ei gweld hi fel maen tramgwydd. Roedd y siom ar wyneb y cyflwynydd yn adrodd cyfrolau, am nad oedd y teulu yma wedi dangos unrhyw barch o gwbl tuag at yr iaith Gymraeg. A dyna pryd disgynodd y geiniog I Lucy. A dyna'r gair allweddol, dwi'n meddwl. Doedd dim parch yn y taxi, doedd dim parch yng Nghaerleon. Ynys Môn, roedd y stori yna dal I fod yn benbleth I mi. Doedd y fam ddim yn amharchus o gwbl. A deud y gwir, roedd rhan o'na I meddwl I bod I'n colli allan a bod eisiau gwybod mwy. Felly, ydyn ni yn parchu sefyllfa pobl fel hi ddigon. Oedd addysg I mab a'i wersi Cymraeg yn benodol yn ddigon i'w gyffroi, ddim cymaint o wali am Mr Picton, maen nhw'n ddangos. Canlyniad arall I raglen Lucy, wrth gwrs, oedd Despite Gate. Oedd, ond er anoethyn o printiau'r geiriau anffodus Despite Being Taught in Welsh, yn erthigol Western Mail, lle oedd y golygydd gyda llaw, un peth calonogol, oedd yr uno mawr ddigwyddodd ar y gwefannau cymdeithasol gyda Chymru balch oedd wedi derbyn I haddysg drwy gyfrwng y Gymraeg yn ymddangos o bob math o lefydd a'r rheini wedi cyflawni bob math o bethau. Fe wneithwyd y pwynt ac roedd y Western Mail dwi'n siŵr a'i ffen yn ei dwylo mewn anghrediniaeth fod y fath beth wedi digwydd. Wneith o ddim digwydd eto, dwi'n am yn gry. Serch hynny roedd gweld ambell I sylw fel Despite Being Taught in Welsh, I would have kicked for the line when I could have gone for the posts and stayed in the World Cup. Ddim yn fawr nac yn glyfar. Dim dyna oedd y pwynt, dim cyfle I wawdio Saeson oedd o. Ac mae sylwadau fel yna yn ymhoen I fi, achos da ni'n well na hynny. Mae ganddo ni ddwy iaith. Mae hynny I ddefnyddio geirfa fodern yn awesome. Diom ots, o le da ni'n dod, sut da ni'n I siarad I, mae gynno ni ddwy iaith. Ac fe ddala pawb sydd I siarad I, barchu hynny a gymddwyn gyda'r urddas. Fedrwn ni ddim disgwyl parch heb deimlo parch ac urddas ynddo ni'n hunain. Ac ar nodyn arall, fe ddaeth na lewyddion tris iawn i'm rhannu nôl y mis Mehefin am y toriadau yn Sir y Fflint a'r cynlluniau I gau fy hen ysgol gynradd I, sef ysgol Mornant. Fy nhad oedd prifathro cyntaf yr ysgol arbennig honno, pan agorodd yn ffynnygroiw yn echrau'r 50au, a hyn yn ganlyniad I weledigaeth oleiedig y cyfarwyddwr addysg ar y pryd, yr hynod Dr Hayden Williams. Gweledigaeth y theori fawr Dr Hayden
oedd y dylai pob plentyn yng Nghymru dderbyn I addysg drwy gyfrwng y Gymraeg nes I bod nhw'n saith oed. Wedyn fe fydda'r dewis ganddyn nhw I barhau addysg yn eu dewisedig iaith. Roedd y syniad llawer yn rhy radical I Gymru y 50au, ac mi oes y rhai yn dadle ar gyfer ail ddegawd yr unfed ganrif ar hugain hefyd. Ond bwriad y sefydlu'r ysgol hon oedd I sicrhau'r hawl I blant yr ardal dderbyn I haddysg drwy gyfrwng yr iaith Gymraeg, ardal sy'n dalcyn caled iawn oherwydd I hagoswydd i'r ffin, ond sy'n draddodiadol gyfoethog I diwylliant, a nid geiriau sentimental mor hain. Mae cyfraniad yr ysgol at barhad yr iaith Gymraeg yn y Gogledd Wyrain wedi bod yn amrysiadwy, ac mae amrifadu plant bach o'i haddysg, o'i hetifeddiaeth a'i hawl I gael ei haddysgu yng ngwlad I geni yn greulon ac yn sgandal ac yn dangos diffyg parch dybryd. Heblaw am y ffaith y bydd y thrawon a chynorthwywyr dygyn ac ymroddiedig mewn perygolli swyddi, mae'r bwriad yma'n tanseilio'r penderfyniad dewr sawl rhiant di-Gymraeg a diolch i'r nefoedd amdanyn nhw I gael y gorau i'w plant drwy hanfon I ysgolion Cymraeg a sicrhau I dwyieithrwydd. Heb sôn am y teuluoedd iaith gyntaf sy'n disgwyl dim llai na chael addysg Gymraeg yn yr oes oleedig hon. Mae poblogaeth ysgol yn codi a gostwng drwy'r amser, ond wedd pa mor fach neu fawr ydy hi, mae'r hawl I addysg ac yn enwedig yn yr achos hwn addysg Gymraeg yn disodli unrhyw retoric gwleidyddol neu fantoli cyfrifon neu benderfyniadau ar ddichonadwy. Mae addysg Gymraeg yn fwy dichonadwy nag erioed, a ddylia'r un plentyn ddim gorfod wynebu unrhyw fygythiad sy'n mynd i'w dwyn oddi arno. Erbyn hyn, mae yna help wedi dod I law gan Ysgol Maes Garmon. Mae nhw ynghyd ag Ysgol Mornant wedi penderfynu ar rhywbeth o'r enw Federasiwn. Dwi ddim siŵr cweit sut mae hynna'n gweithio, ond mae rhaff wedi'w thaflu geisio cadw'r ysgol ar agor. Ond mae'n syndod gen I a sawl un arall fod cael Ysgol Mornant wedi bod hyd yn oed yn ystyriaeth. Ond, mewn bydysawd cyfochrog, sgwn I sut fydda'r map ieithyddol wedi edrych petai Dr Hayden wedi cael gwreddi weledigaeth? Sut fydda'r newid sylfaenol hynny wedi effeithio ar ein hunaniaeth ni I gyd? Sut fydda hynny wedi effeithio ar ymbalchder anhyder? A sut fydda hynny ni dro wedi effeithio ar y parch y bydda'r Gymraeg yn ei derbyn gan eraill? Dwi'n mynd ein o dyna bydd i'r ateb, ond mae'n eitha amlwg bod addysg Gymraeg ym mhob un ystyr yn allweddol, a hynny y tu mewn a thu allan I furiau'r ysgol. Dyna ni ar fi'n dathlu dydd gwyl dewi unwaith eto, ac ie, okay, dewi, mi nawn i'r pethau bychan. Ond be am I ni wneud pethau'n fawr am newid, a gweiddi o'r toiau yn bod ni'n siarad Cymraeg, a bod ni am I bawb ymuno â ni er mwyn I ni gyrraedd y miliwn yna, achos mae o yn nwylo yn plant ni. A chyda gweledigaeth, urddas a pharch, be allai hynny ddigwydd, achos dych chi'n gwybod be? Mae'r Gymraeg isio byw ac yn y dwylo iawn, mi wneith. Diolch yn fawr I chi.